Poderoso bo nomber ta. Jesus, mi Bis'é awe mainta. Poderoso bo nomber ta, nada por compara. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Danki Dios pa e oportunidad cu e ta duna nos awe mainta. Amen. E ta un bendicion. Amen. Pa cuanto di boso ta un bendicion ora nos por ta akinan awe mainta. Amen. E ta un bendicion grandi. Poderoso Bo nomber ta. Amen. Esey ta nos Dios. Mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Colosensenan capitulo dos vers nuebe te cu dies. Nos lo bay lesa palabra di Dios. Mi kier duna un bon bini na cada un di boso, rumannan. Danki Dios, un biaha mas nos por ta akinan. Amen. Buki di Colosensenan capitulo dos vers nuebe y dies. Amén. E palabra di Dios ta bisa asina, Pasobra den dje henter e plenitud di e Deidad ta biba corporalmente. Ban lesa hunto cu mi, please. Pasobra den dje henter e plenitud di e Deidad ta biba corporalmente. I den dje boso a wordu hasi kiko? Kompleto. I e ta e kabes riba tur gobierno i outoridat. Amen. Amen. Gloria na Dios. E pasashi aki ta bisa ku den Hesus e ta den dje ta henter e plenitut di e Deidat. Amen. I despues nos lo bai papia over di dje. Mi kier invitá kada un di boso, mi ruman, pa ban hasi un orashon, ban pidi Dios. Nos tin petishonnan awe mainta dilanti di Dios i mi kier invitá boso pa ban pidi Dios. Tin algun par di ruman di iglesia ku nan ta malo. Nos ruman Rufo, kasá di nos ruman Bella, e ta na hospital. Tambe e kasá di nos ruman Gregoria, e tin e ta na hospital. Tambe tin algun ruman mas ku ta malo, nos ruman Hernando, su kasá. I ban pidi Dios pa kada un di nan, ban pidi Dios su bendishon, su yudansa den e momento aki. Amen. Ta hopi importante, mi ruman, pa kada un di nos por hasi orashon pa esnan ku ta bibando momento difisil. Amen. Tambe nos ruman Kenneth e ta pidi pa e Jacinto Kenneth, berdad? Ban ban haci un oracion pa omo di Kenneth, e ta den un proceso dificil, e ban pidi Dios su yudansa, su direccion y Dios por haci e milager, amen. Tambe nos ruman Nolfor e ta pidi pa Giancarlo, e lo bay haña un trasplante de medula osea. Ban pidi Dios. Mi ta kere nos tin necesidad. Tin rumannan cu ta bibando momento dificil y Dios e ta e unico cu tin e control. Amen. E tin e control di tur cos. Tata Santo, danki Dios, danki Señor. Awe mainta Dios, awe mainta. Nos kier pidi, Señor, pa cada un di nos rumannan, e famia di nan cu ta bibando momento dificil. Mi ta pidi Bo, Señor, mi ta pidi Bo, Tata Santo. Bo sa e situashon di kada ruman ku ta akinan awe mainta. E malesa den su kurpa, situashon difísil, Señor. Persona ku nan ta bibando momento difísil, Señor. Mi ta pidi Bo, Tata Santo, oh, Bo por hasi e milager, Señor. Bo por obra den kada un di nos, Señor, den nos kurpa, den e kurpa di kada un di nos rumannan, Señor. E omo di nos ruman Kenneth, Señor. Mi ta pidi Bo p'e, Señor. Mi ta pidi Bo p'e, Señor. Abo ta Dios, Abo ta doño di tur kos, Señor. Oh, Bo por hasi, Señor, tur kos, tur kos ta den Bo man, Tata Santo. Mi ta pidi Bo, Señor, pa nos ruman Rufo, Señor. Oh, Tata Santo, Bo man den dje, Señor. Yuda nos ruman, Tata Santo. Mi ta pidi Bo pa e kasá di nos ruman Gregoria, Señor. Bo por hasi e milager, Tata Santo. Mi ta pidi, Señor, pa kada ruman ku ta bibando momentonan difísil, Señor. E Giancarlo, Tata Santo, e petishon di nos ruman Nolfor, Señor. Mi ta pidi Bo, Dios, mi ta pidi Bo, Señor. Yuda nos, yuda nos, Señor. Yuda nos, kada ruman ku tin algo den su kurpa, Señor. Algun situashon, algun malesa, Señor. Abo ta Dios, Abo ta nos Señor, Dios. Oh Dios, Bo no tin obligashon, pero Bo tin e poder pa hasi e milager, Señor. Oh, si den Bo boluntat ta pa hasi e milager, Señor. Nos ta pidi Bo, nos ta den Bo man, Señor. Abo ta nos Dios, Tata Santo, den nomber di Jesus, den nomber di Jesus. Amén y amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi kier invita boso pa tuma asiento, please. Nos lo bai eh, ricibi ofrenda di pueblo di Dios. Awe mainta mi kier invita mi ruman Alirio, si e por yuda nos, nos ruman José Kulman, si e por yuda nos eh, pa tuma ofrenda awe mainta. Amén. Y ban, mi ruman, mi kier corda boso, awe atardi tambe nos tin servishi, eh, seis ora y media tardi. Amén. Tambe eh, mi kier bisa cada un di boso, dia 25 di december, e ta diadomingo, pero dor cu e ta un E ta un holiday, e anto nos no lo bai tin servishi den ora di anochi, mainta so nos lo bai tine servishi dja domingo 25 y tambe e domingo, e si, esun prome di januari nos lo bai tin, semper nos tin un actividad e banda di lamá i ayanan mes nos lo bai realisá un servishi un tiki diferente pero nos lo bai realisá e servishi ayanan dia promé di januari. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon mi rumannan, tambe mi kier Corda cada un di boso dia 29, dia 29 di december nos lo bay tin e dia di accion di gracia, di gratitud. Amen. Unda nos ta duna gratitud na nos Dios y nos ta trece un ofrenda especial e dia ey, unda nos ta duna danki Dios pa cada Aña di bida ku El a duna nos. Amén. Amén. Bon. Drenta den mi cas, Señor, e porta ta abrí. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos kier pa bo spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo lugar. Nos ta yama bo, sendi kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi kier invita boso pa tuma asiento, mi rumannan. Bon, awe mainta nos kier entrega un certificado di bautismo di e rumannan cu e dia di e djavierna nan a wordo bautisá caba. Amén. Y esaki ta un bendicion grandi pa iglesia. Amén. Amén. Cuanto di boso ta contento? E ta un bendicion grandi, mi rumannan. Y danki Dios, danki Dios pa e bendicion cu El a duna nos di tin rumannan nobo den iglesia. Amén. Amén. Nos a bautisá ocho rumannan, danki Dios. Amén. Y nos tin algun di nan kinan y den e servishi na spañol di dies ora y mei nos lo bay duna otro certificado. Pero mi kier invita awe mainta na nos ruman Raul Riascos pa e por bin cerca y nos lo bay entrega e certificado di bautismo pa nos ruman. Amén. Gloria na Dios. Bati bo man, e ta un bendicion. Gloria na Dios. Mi kier invita tambe na nos ruman Kenneth Ricardo Richardson. Amén. Nos kier duna e certificado di bautismo na nos ruman. Gloria na Dios. Nos tin awe mainta tambe nos ruman Jude Manley Millian. Amén. Nos lo bai duna na nos ruman su certificado di bautismo. Amén. Pabien ruman. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi kier wak si tin algun otro akinan di esun ku nos a baktisa. No, mi ta kere ku no. E otro rumannan lo bai bin den serbishi na spañol. Amen. Bo mi rumannan, mi kier presenta akinan tres rumannan nobo di iglesia. Amen. Amen. Esaki ta algo importante. Amen. Mi kier duna e mai pa nan por saluda iglesia, nan lo bai bisa su nomber y nan lo bai bisa con nan ta sinti awo cu nos. Amen. Bon dia tur hende. Dios bendiciona boso tur. Mi nomber ta Jude Manley. Awe mi ta sinti mi hopi contento cu mi ta den cas di Señor. Ku mi ta wòrdu batisá e ta un bendishon pa mi, anto mi ta bisa tur hende danki ku mi ta den un famia nobo. Sí? Bon dia tur hende, bendishon pa tur hende. Mi nòmber ta Kenneth Ricardo Richardson. Pa mi tambe ta un orguyoso de dia m'a bin kinan prome bia m'a hacié mi cas y mi te hende mi ta kinan. Tur cos ta bon cu mi cu tur e rumannan tambe mi ta contento cu tur hende di iglesia. Danki. Dios les bendiga, Dios les guarde. Pues estoy muy contento porque gracias al Señor pues eh, he logrado una gran victoria en Cristo Jesús. El ser bautizado en el nombre de Jesús. Dios les bendiga. Sí. Gloria na Dios. Mi kier invita boso, mi rumannan, ban haci un oracion pa cada un di nan. Amén. Gloria na Dios pa nos ruman Jude, pa nos ruman Kenneth y pa nos ruman Raúl. Amén. Nos ta contento. Amén. Amén. E ta un bendicion grandi pa iglesia. Sí. E ta un bendicion grandi pa iglesia y nos lo bay presenta cinco ruman mas, pero den e servicio na español y Mi ta contento. Mi no sa si boso ta igual. Amén. Ora nos por bautisa un persona y nos por guia den caminda di Dios ta un bendicion asina grandi. Ban pidi Dios su yudansa pa kada un di nan. Mi rumannan, no lubidá, kada un di nos mester yuda nan den e kaminda di Dios. De pa nan por kana den e kaminda aki. Amén. Nos mester duna ehempel, nos mester yuda nan pa nan por konosé e kaminda di Dios. Ta hopi importante, mi ruman, pa kada un di nos kumpli ku e tarea, e trabou ku nos tin pa yuda kada un di nan. Danki Dios, danki Tata Santo. Danki Señor, danki Dios, danki Dios eterno. Danki pa e oportunidad aki, Señor. Mi ta presenta dilanti di Bo, Señor, mi ruman yu, Tata Santo. Bendiciona su bida, su caminda. Guia, Señor, e bida di nos ruman, pa e por yuda otro hende pa nan por conoce di Bo, di Bo caminda, Señor. Mi ta pidi Bo pa nos ruman Kenneth, Señor. Bendiciona e bida di dje, Tata Santo. Bendiciona tur cos di dje, Señor. Duna sabiduria, duna di Bo gracia pa mi ruman, Señor, pa e por bira ehempel pa otro hende, pa e por guia otro hende, pa otro hende di su famia y su amigonan nan por conoce di Bo, Señor. Mi ta pidi Bo pa nos ruman Raul, Señor. Oh, Señor, bendiciona e bida di dje. Duna sabiduria, Señor, duna sabiduria na mi ruman, Tata Santo, pa e por yuda otro hende, pa nan por conoce Dios su caminda. Den nomber di Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Dios bendiciona mi rumannan y pabien y nos ta desea pa boso hopi bendicion y un bida cristian yen di gracia di Dios. Amen. Gloria na Dios. Amen. Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Colosensenan capitulo 2, vers 9 y 10. Buki di Colosensenan capitulo 2, vers 9 y 10. Amen. Ok. Colosensenan capítulo 2, vers 9 y 10. Ban lesa hunto cu mi, please. Pasobra den dje henter e plenitud di e deidad ta biba corporalmente. I den dje boso a wordu hasí kompleto, i e ta e kabes riba tur gobierno i outoridat. Amén. Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, mi rumannan. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon mi rumannan, awe mainta mi kier trece un topico dilanti di boso y mi ta kere ta hopi importante. Bon, semper e siñansa di palabra di Dios ta hopi importante, amen. Pero ta hopi importante e topico di awe door cu nos lo bay papia over di Ken Hesus ta. Amén. Hesus ta Dios. Y esaki mi kier hala bo atencion, mi rumannan, y mi kier invita boso pa keda hunto cu mi. Please, keda muy, keda poni atencion, pasobra Beibel ta papia ku Hesus ta Dios, pero tin hopi hende i tin hopi iglesia ounke nan ta kere den Hesus, nan no ta wak Hesus mane Beibel ta bisa. Amen. I esaki ta algo importante. Tambe mi kier bisa algo mi rumannan. E siñansa aki por ta lo bai laga algun inkietut den bo kabes, algun pregunta. Si bo tin algun pregunta of bo ta tende algo y bo ta bisa, Ey, pastor, mi no a comprende un tiki e pasashi aki of e siñansa aki, mi mester pa bo yuda mi pa mi por comprende miho, despues di servishi of siman aki, Nos ta topa i mi por duna bo un esplikashon ariba dje, pero mi sa ku e tópiko aki hopi biaha ta laga algun inkietut ariba kabes di hende. Amén. Mi rumannan, nos lo bai, manera mi a bisa, nos lo bai papia over di Jesus ta Dios. Amén. Tende bo, mi rumannan, Beibel ta laga nos sa ku Hesus ta Dios. Pero tini algun iglesia ku ora bo ta puntr'el ken Hesus ta pa bo, algun iglesia ta bisa, Pa mi Hesus ta un mensahero di Dios. Esei kier men e ta bisa bo Hesus ta esun ku ta hasi algun diligensia ku Dios mester. I nan ta bisa Hesus ta mensahero di Dios. Tambe tin algun otro iglesia, ora bo ta bis'el, Ey, ken Hesus ta pa bo? Nan ta, nan lo bai bisa bo, Hesus ta nos ruman, pero un ruman mas grandi, nos ruman grandi. Esei kier men, nan ta wak Hesus, sí, pero nan ta bisa, e ta mane nos, pero un ruman mas grandi, ku un poder espeshal den dje, asina nan ta wak Hesus. Tambe, tin hende ku ora bo ta bis'el, Ey, kon boso ta wak Hesus? Nan lo bai bisa bo, Hesus ta e di dos di e Trinidat. Esei kier men nan ta bisa tin tres pero Jesus ta di dos. Nan ta kere den tres Diosnan, nan ta kere den e Trinidad, pero nan ta bisa Jesus ta di dos. Amen. Tambe mi ruman, tin hende, si bo ta puntr'el ken Jesus ta, nan ta bisa Jesus ta un profeta. Esei kier men nan tin diferente forma di nan por wak Jesus. Amen. Pero ta importante, mi ruman, pa nos por wak kiko Beibel ta bisa di Jesus. Amen. I e pasashi ku nos ta lesando, mi ruman, e ta bisa, tende bon, vers nuebe, please, vers nuebe. E ta bisa, Pasobra e ta papia di Hesus. E pasashi aki ta papiando over di Hesus. I tende bon, pasobra den dje, kiko ta bisa? Henter e plenitut di e Deidat ta biba korporalmente. I mi kier duna bo un esplikashon ariba dje. Deidat ta Dios mes, e poder di Dios. Esei kier men, e kos ku pasashi ta bisa aki nan ta bisa, den Hesus nos ta hañ'é henter, esei kier men, tur e plenitut di Dios ta biba korporalmente den dje. Hesus ta Dios mes. No ta otro Dios. No ta e di dos di e Trinidad. Hesus ta Dios mes. Pero kiko a sosodé? Tende bon, mi ruman. Dios, ora e homber a hasi piká, el a kibra e mandamentu di Dios. E homber mester haña kastigu di parti di Dios. No tabatin opshon pa e homber. No tabatin oportunidat pasobra el a kibra e lei, e mandamentu di Dios, i e resultado di dje tabata morto i kondenashon. Pero tabatin un opshon. Kual tabata e opshon? E úniko opshon tabata si un homber ku no tabata ku no a hasi piká, el a bai i paga e preis di e kulpa di e hombernan. I Dios mes a wak ariba tera i Dios no a haña niun homber so ku tabata liber di piká. Kiko Dios a bisa anto? E úniko opshon ta ami mes, Dios mes. Ami mes, ami mes mester tuma kurpa di homber i mi mester bai dor ku mi no tin piká, mi ta partisipá di karni di kurpa di homber i mi mester bai i muri na krus di Kalvario manera un homber pa hiba ariba mi. tur e kulpabilidat i e piká di nan. Amén. I mi rumannan, esei ta e kos ku Dios a hasi ku nos. I mi kier bisa algu awe mainta, boso mester komprondé e bendishon asina grandi ora nos ta yu di Dios, pasobra Dios a wòrdu pordoná nos pikánan i tur kos di nos bida. Amén. I mi ruman, Dios a hasi esei, Dios mes, tende bon, Dios mes a tuma kurpa di homber i a bai na krus di Kalvario. Pero den dje tabata henter e plenitut di Dios. Anto e pasashi aki ta laga nos komprondé un kos, Hesus no tabata nos ruman mas grandi, no. E no tabata un dios mas chikitu, no. E no tabata e mensahero di Dios, no. Hesus ta Dios mes. Dios mes a bin na mundu i a tuma kurpa di homber pa duna nos un oportunidat di salbashon. Amen. Boso por bisa, Gloria na Dios. Mi ruman, ta hopi importante pa nos por komprondé ken Hesus ta. Amén. Esaki ta hopi importante. Si un hende no ta komprondé ken Hesus ta, por ta e ta kere den dje, pero no sa ken Hesus ta. Mi no sa si boso a eksperensiá meskos ku ami algun biaha den mi bida. Algun biaha mi a topa ku un persona, algun amigo di mi a bisa mi, William, mi kier e manera aki ta amigo di mi, mi ta, ok, mucho gusto, ami ta William. Sí, pero mi ta duna mi man na e persona ei, normalmente, mucho gusto, mi nomber ta William. Pero despues ku m'a bisa mi nomber i el a bisa mi e nomber, mi amigo of e persona ku a wordu presentá nos kaba, el a bisa, e ta e presidente di e lugá of korporashon ei. Anto bo ta keda, bo ta keda ku, o m'a keda un tiki bruhá i mi m'a bisa, Hm, Dikon mi no a duna ku un tiki mas rèspèt mi man? Òf dikon el e no a bisa mi ku e tabata e presidente òf e lider di un korporashon? Mi no sa si boso a eksperensiá algun situashon asina, ku despues ku bo a konosé un persona bo ta duna kuenta ku e ta e persona un persona importante. Amén. Laga mi mi ta trece un ehempel. Tin biaha mi ta bai ariba caminda y mi ta cu un ruman y algun hende ta bisa, hey, mi ta presenta bo e amigo di mi. Y mi ta bisa, mucho gusto, William. Pero despues e ruman tambe ta bisa, hey, e ta e pastor di iglesia. Ah, ok, e pastor di iglesia. Y anto e persona kier, atrobe kier duna mi su man y sorry pastor, pero mi ta bisa, no worry, no worry. Hopi biaha m'a eksperensiá e kos ei i mi sa ku hopi hende ta sosodé meskos. Mi ruman, si e kos ei ta sosodé ku un persona, no wori. Pero si e kos ei, e situashon ei ta sosodé ku Hesus, nos tin un problema. I ta un problema asina grandi. Pasobra si nos no ta rekonosé ken Hesus ta, nos ta pèrdí, nos ta bruhá, nos no sa ken e ta. I dor di esei hopi hende no ta komprondé ken Hesus ta. Hopi hende no sa kiko el a hasi ku nos. Hopi hende nan ta selebrá, Ey, Luna di december hopi hende ta bai celebra cu fiesta, cu bebemento y hopi cos y laga drenta januari y ta bin cu carnaval y otro par di cosnan berdad. Pero den luna di mars of april ta bin siman mayor y hende ta bisa nos mester consagra pasobra Jesus a bai na cruz di calvario. Pero mi ruman no ta asina. Hesus nos mester komprondé ken e ta, i e ta Dios mes ku a bin na mundu pa duna nos un oportunidat. Esei kier men bo tin un oportunidat asina grandi di salbashon di parti di Dios. Pero si nos no ta rekonosé i komprondé ken Hesus ta, nos tin problema. I mi kier bai un tiki den buki di Isaías capítulo nuebe vers seis. Mi ruman i mi amigo, Isaías tabata un profeta. El a wordu anunsiá, profetisá, seteshen aña promé ku Hesus a bin na mundu. I el a bisa den e buki di Isaías kapítulo nuebe, bers seis, Tende bon, el a anunsiá Hesus. Esei kier men, ainda Hesus no a yega na mundu. Ainda Hesus no a bin. Pero Isaías a, el a mustra ken tabata Hesus promé ku el a nase. I el a duna e palabra aki seteshen aña promé ku Hesus a bin na mundu. I tende bon, e palabra ta bisa asina, Pasobra Un yushi a nase pa nos. Ta un yu kiko? Homber nos a haña. E ta karga e poder soberano riba su skouder. Nan lo yam'é Konsehero. Kiko mas? Maraviyoso! Tende bon, e yu ku e yu Ku Isaías tabata bisando ku e lo bai nase, tende bon kiko Isaías a bisa. E ta konsehero, kiko mas? Lesa hunto ku mi, please. Maravi, maraviyoso, maravioso, dice einan. Kiko mas? Ey, e yu ku a nase tabata Dios fuerte. Amén. Y mi ruman, esaki ta importante. Ken Jesús ta? E no ta mi ruman mas grandi. E no ta e di dos di e Trinidad. E no ta un Dios mas chikito. No, e no ta e mensahero di Dios. E ta Dios fuerte. Y tende bon, e ta sigui bisando, e ta kiko? Tata eterno, aleluya. E mucha ku lo bai nase, Isaías a bisa, e mucha ku lo bai nase ta ken? Tata eterno. Kiko mas? Príncipe di paz. Mi ruman i mi amigo, esaki ta importante, asina importante. Pasobra hopi hende tin problema pa nan por komprondé ku Hesus ta e mesun Tata. I tende bo, mi kier ripití esaki atrobe. Tin hende ku tin problema pa nan por komprondé ku Beibel, no pastor, Beibel, Beibel ta bisa ku e mucha chikitu ku lo bai nase tabata konsehero maraviyoso, Dios fuerte, Tata eterno i Prínsipe, amén, di pas. I esaki ta algu ku nos mester reflekshoná. Pasobra, mi rumannan, hopi hende nan no ta komprondé ken Hesus ta. Pero laga mi Mi ta bai un tiki mas dilanti. E buki di Isaías, mesun pasashi, mesun buki di Beibel, kapítulo shete bers dieskuater. Mi lo bai sigui duna boso ehempel kiko Beibel ta bisa di Hesus. I mi ruman, esaki ta importante pa nos bida, esaki ta importante pa nos Esaki ta importante pa nos bida, esaki ta importante pa nos fe, esaki ta importante pa nos, pa nos por sigui Dios su caminda bon. Amén. Pa bo no topa un dia cu Jesús y, y Jesús a bisa, ami tabata Dios y dicon bo a bisa cu ami tabata bo ruman mas grandi. Of ami tabata e mensahero, of dikon boso a kere ku ami tabata un profeta so? No, ami tabata Dios mes. Amen. Mi lo bai lesa den Beibel aki, eh, ayanan nan ta bisa mi ku tin algun problema. Nan a soluciona kaba? Ok. Danki, danki. Amen. E buki di Isaías capítulo shete vers dieskuater, tende kiko e ta bisa, P'esei, p'esei Señor mes lo duna boso kiko? Un señal, mi rumannan. Mira, un bírgen lo sali na stado i lo haña un yu homber, i e lo dun'é e nomber Emanuel. Amén. I e lo dun'é e nomber Emanuel. Bo sa kiko ta nifiká e nomber Emanuel? Emanuel ta nifiká Dios ku nos. Esei kier men e niño tende bon, mi ruman, mi amigo. Esaki ta e problema di hopi hende den su fe. Nan no ta komprondé ken Hesus ta. I tende bon, e Beibel ta bisa, P'esei Señor mes lo duna boso un señal. Mira! I e ta bisa, Un bírgen, un hende muhé ku no a konosí baron ainda, e lo bai keda den estado i lo haña un yu hòmber. Pero tende bon, I e lo dun'é e nomber Emanuel. Pero ban wak kiko ta nifiká Emanuel. Beibel ta bisa den buki di Mateo kapítulo un, bèrs 21 te ku 23 kiko ta nifiká Emanuel. Ban lesa hunto ku mi, please. I e lo haña un yu homber, i lo bo dun'é e nomber kiko? Hesus. Tende bon, e ta papia di e di e yu homber, i su nomber ta ken? Hesus. E ta papia di E e muher virgen, e hende muhe virgen ku lo bai haña un mucha, akinan el a el a eksperensiá e nasimentu di dje kaba, i el a bisa, I e lo haña un yu hòmber, i lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra e ta esun ku lo salba su pueblo di kiko? Di nan pikánan. Ban bèrs 22 awor. Tur esaki a sosodé pakiko? Pa loke a wordu papiá dor di Señor pa medio di ken? Di e profeta Isaías, por a keda kumplí ora ku el a bisa, Ata, e bírgen lo sali na estado, i lo haña un yu hòmber, i nan lo dun'é e nòmber Emanuel. I kiko ta Emanuel? Ku tradusí ta Bisa duru. Ku tradusí ta Dios ku nos. Ey, mi ruman, esaki ta algo grandi. Amén. Esaki ta algo grandi. Esey kier men e yu ku a nase di e Birgen ey tabata Dios mes ku a bin tuma un kurpa. Amén. I mi ruman, esaki ta algo ku Beibel ta bisa, no pastor. Beibel ta bisa. I e ta laga nos komprondé un kos, Hesus ta Dios. Amén. Amén. I nos tabata lesando den Isaías 9:6 ku e niño ku a nase, e yu ku a nase, ku lo bai nase, tabata e Tata eterno. Amén. E tabata esun ku tabata tin tur e poder. Mi ruman, esaki ta algo ku hopi hende tin difikultat pa nan por komprondé kiko Beibel ta bisa. Amén. Mi ruman, Hesus no ta un mensahero. Jesús, tende bon, no ta e di dos di e Trinidad, no. Mi ruman, Jesús no ta nos ruman mas grandi, no. Mi ruman, Jesús no ta un Dios mas chikito, no. Jesús ta e mesun Dios ku a wordu bin na mundu pa duna bo un oportunidat di salbashon. Amen. Dor di esei nos ta alabá Hesus, amén. Dor di esei nos ta bisa gloria na Dios. Dor di esei nos ta baktisá den nomber di Hesus. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman, mi amigo, esaki ta hopi importante pa nos por komprondé ken Hesus ta. Pasobra tin hende ku nan tin 20 aña di bida kristian, pero nan no tin konosimentu ken Hesus ta. Tin hopi hende ku nan ta bai iglesia, pero nan no tin konosimentu. I mi ruman, por ta bo ta bai iglesia, pero ora mi ta bai iglesia esei no lo bai duna mi salbashon. Tende bon, hopi hendenan ta bai iglesia, pero. Mi por bai iglesia tur dia, pero esei no ta duna mi salbashon. Mi por haña salbashon si mi ta komprondé ken Hesus ta i si mi ami ta pone mi konfia ful mi konfiansa den dje i mi ta kere ku e ta mi Salbadó, ku e ta pordoná mi pikánan i si mi ta kere ku e ta esun ku lo bai bolbe pa duna mi salbashon i bida eterno. Si mi no ta komprondé esei, si mi no tin un fe asina grandi, mi ruman, mi no tin salbashon. Pastor, pero m'a bai iglesia henter mi vida. Sí, sí, pero si bo no ta komprondé ken Hesus ta, bo no sa kiko el a hasi pa bo. Amén. Bo no a komprondé e resultado di e obra di dje den e krus di Kalvario. Amén. I mi ruman, mi kier sigui ku e kos aki pa duna un tiki mas esplikashon. Den buki di Isaías kapítulo 35 vers 4. Ban lesa hunto ku mi please. Bisa esnan ku nan kurason ta yen di ansha. Tene kiko? Kurashi. No tene miedu. Mira! Ken? Ken? Atrobe ken? Boso Dios lo bin ku vengansa, ku e pago di Dios, ma e lo salba boso. Mi ruman, ken a bin na mundu pa duna nos salbashon? Hesus. Pero ken ta Hesus? Dios. I no ta algo ku E pastor ta bisa, No, tende bon, bolbe atrobe, please. Vers kuater, E ta bisa, Mira boso, Dios lo bin ku vengansa, ku e pago di Dios. Amén. I e ta sigui, mi ruman, ma e lo salba boso. Mi ruman, keda, keda pendiente di mi den esplikashon ku mi lo bai duna akinan atrobe. Vers sinku. Ta bisa, Tende bon. E ora ei wogu di kiko? Di e siegunan lo mira, sí, i orea di e sordonan lo tende. Vers seis. Anto e kohonan lo bula manera bina, i lenga di e mundu lo grita di alegria. Pasobra awa lo basha den desierto i koridanan di awa den Arabá. Mi ruman, ora nos ta lesa e pasashi aki i nos ta wak den Lukas kapítulo shete bèrs diesun, Isaías a bisa, den e pasashi ku mi a kaba di lesa huntu ku boso, Isaías a bisa, Dios mes e ta bin ku vengansa i Dios mes e lo bai wòrdu salba nos. Amén. I kual tabata e señal ku Dios, mi ruman, tende bon, kual tabata e señal ku Dios mes a bin? Anto e señal tabata ku e siegunan nan por mira. E hende ku nan no por tende, awor su orea a wordu habrí i nan por komprondé. E kohonan, nan por kana, bèrdat? Esei tabata e señal ora Hesus a bin na mundu, òf Dios a bin na mundu. I tende bon, den Lukas kapítulo shete bèrs diesun, I a sosodé ku e siguiente dia El a bai un stat ku yama Nain, i su disipelnan a bai hunto kuné kompañá ku un multitut, kiko? Grandi. Amén. Mi ruman, e pasashi aki ta papia over di Hesus. Hesus a bin na mundu I el a hasi hopi milager. I e siegonan, nan a wòrdu, su wowonan a wòrdu habrí. Hende ku no por tende, no por skucha, su orea a wòrdu habrí. Anto Juan Bautista e tabatin konosimentu di e profesia ku Isaías a bisa kaba. I. Un disipel di Juan Bautista a bai serka Jesus, perdon, serka di di Juan i a bis'ele, Juan, bo ta korda di e profesia? Sí. I el i el a bisa Juan, Juan, awo, hende siego su wowo ta habrí. Tin un un homber, su nomber ta Jesús, i tur esnan ku ta bin serka di dje, su wowo ta habrí, su orea ta habrí, e kohonan nan por kana, hende ku tabata morto, nan a wòrdu resusitá. I Juan anto a bisa, Ban bisa ei, ban serka di dje i puntr'el, Abo ta esun ku a wòrdu bini serka nos pa duna nos salbashon? I ora e disipel di Juan a bai serka Hesus, Hesus no a bisa, Sí, ami ta. No, Hesus a bisa asina, Ban bisa Juan. Laga Juan sa. E sordonan nan por tende, awor nan por escucha. E ciegu, su wowo a wordu habrí, e cohonan awor nan por cana. I ora e disipel a bai atrobe cerca Juan, i el a bisa esei, Juan a reconoce i el a bisa, Jesús e ta Dios, e ta esun cu nos tabata guardando, esun cu e profecia di Isaías a wordu anuncia Caba, mi ruman, Jesus ta Dios mes. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Gloria na Dios. Pero mi ruman, esei ta algo cu Bijbel a bisa den Testament Bieu y den Testament Nobo. Den buki di Prome di Timoteo capítulo 3 vers 16. Ban lesa e pasashi aki. Promé di Timoteo capítulo 3 vers 16. Ban lesa hunto cu mi. Mi kier puntra un cos. Si mi ta bisa bo, Jude, indiscutiblemente, kico mi ta bisa Jude? Si nos ta papia un ku otro i mi ta bisa, Jude, indiscutiblemente, kiko mi ta bis'ele? Jude, sera bo boka. No tin niun kos mas pa papia over di esaki. Asina Dios mes a laga nos komprondé den e pasashi aki. E ta bisa e indiscutiblemente. Amén. No lo discuta. E indiscutiblemente e misterio di santidad ta kiko? Grandi. Mi ruman, hasi un stop einan. Hopi hende ta den iglesia i nan no sa kiko ta nifiká e oportunidat ku Dios a duna di e santidat i di pordoná su pikánan. Pero esaki ta un misterio asina grandi. Bo ta yu di Dios. Esaki ta algu ku bo no por komprondé. E ta un misterio. Dikon Dios a pordoná mi? Ken ami ta? William Diaz. I ken ta William Diaz? Di mi por papia mi mama i mi tata. Pero Dios mes a duna mi un oportunidat di salbashon. I esei ta e misterio di e piedat, di santidat. Mi ruman, ora Dios a duna bo e oportunidat di bira yu di dje, esaki no ta un kos chikitu. Esaki no ta kualkier kos, esaki no ta kuakuta kos, no, mi ruman. Si bo ta yu di Dios, bo sa kiko Beibel ta bisa, e ta un misterio. Dikon Dios a eskohe Kenneth? Dikon? Dikon Dios a duna e oportunidat na Kenneth siman aki pa el a wordu keda liber di su pikanan? Ken Kenneth ta? No, ami ta, eh, bo a nase na Na Aruba, berdad? Si. E, el a biba hopi tempu na San Martin, si. Pero el a nace kinan. Pero ken ken e ta? No. Kene no, ami ta Arubiano. Algun otro por bisa, ami ta di Dominican Republic. Otro persona por bisa, ami ta di Venezuela. Otro por bisa, ami ta di Colombia. Sí, pero ken bo ta? Pa awo bo por bisa ku abo ta yu di Dios. Mi ruman, esaki ta algu asina grandi. Esaki Beibel ta bisa ta un misterio. Dikon Dios a hasi esaki pa nos? E ta un regalo di dje pa nos. Pero mi kier hasi bo un pregunta. Bo ta balorá esaki? Pasobra tin hopi hende ku nan no ta balorá. Bo ta kristian, tin hende ku si nan tin su Beibel, tin hende ku e ta topa ku un amigu i nan ta su Beibel i e ta tira su Beibel. Tin hende ku, hey, bo ta kristian? Mi ta bai un biaha pa siman of un biaha pa luna mi ta bai iglesia. Pero bo ta kristian? Mas of menos. I tin diesinku aña baktisa kaba. Tin hende ku no ta komprondé kiko ta nifiká esaki. Mi ruman, e dia ku nos ta komprondé kiko ta ta kristian, mi ta kere ku e dia ei bo ta pone bo Beibel kinan. Si bo ta komprondé kiko ta nifiká kristian, yu di Dios, ku Dios a wòrdu eskogí, ami i abo pa yu, pa bira yu di dje, bo lo bai pone bo Beibel kinan. Ey, bo ta kristian? Ami ta kristian, sí. Bo ta bai iglesia? Sí, ami ta bai iglesia. Bo ta kanta? Sí, mi ta kanta pa Dios, aleluya. E ta algu asina grandi, mi ruman. Amén. Pero hopi biaha, no. Hopi biaha un hende ta puntra, bo ta cristian? Mm, mas o menos. No, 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 no. Bijbel ta bisa e indiscutiblemente e misterio di e santidad ta grandi, di salvacion ta grandi. Pero tende bon kico ta sigui. Dios Ban lesa huntu ku mi. Dios a wordu manifestá den karni. Wow! Wow! Esei kier men, esun ku a bin i duna mi oportunidat di salbashon ta Dios mes. Amen! Dios mes a bin na mundu, Dios mes a wordu manifestá den karni, a wordu hustifiká den e spiritu, a wordu mirá dor di angelnan, a wordu prediká entre e paganonan, mundu a kere den dje i el a wordu risibí ariba den gloria. Mi ruman i mi amigo, esun ku a bini pa bai na krus di Kalvario ta Dios mes, aleluya! Dios mes a tuma bo bida, bo pikánan i a bisa, Ey, no tin pika mas, awo bo ta bira mi yu. Ey, ruman Raul, ruman Jude, ruman Kenneth, promé ku djabièrna siman aki, Tende bon, tende bon. Promé ku djabierna siman aki, boso dilanti di Dios tabata pikadó. I boso, ruman Raul, Jude i Kene, i boso tabatin un debe asina grandi dilanti di Dios, ku Dios a bisa, si boso no tin No acepta e oportunidad cu mi ta duna bo. Un dia boso mester paga dilanti di mi henter y tur bo picanan di bo bida. Pero despues di djavierna nueve or di mainta algo diferente a sosode cu boso. Prome cu esey diabel tabata hari y a bisa, Jud, Ta den mi saco. Kenneth ta den mi saco. Raul ta den mi saco. Pero despues di djabierna nuebe or di mainta e cos a bira diferente. Awo Dios a bisa diabel no por conta mas cu nan. Awo nan ta yu di mi. Su picanan a wordu pordona. Dios mes a duna e salbacion cu nan tin awo. Mi ruman. Jesús ta Dios y esey nos mester comprende hopi bon y nos mester comprende ora nos tin e oportunidad di bira yu di Dios no tin otro cos mas importante. Por ta bo ta bisa mi pastor, mi ruman tende bon, mi amigo. Por ta bo ta bisa mi pastor, ma haña el otto. Y cuanto bo a haña? No, ma haña un punto cinco millon di dolar. Esei no ta komparabel ku e bendishon ku boso a haña kaba djabièrnè mainta. Pastor, m'a bira dòkter, m'a bira direktor di un lugá asina importante den mundu, m'a bira president di un kompania grandi di Google, di Microsoft, m'a bira e doño di Tesla. Ey, mi ruman, Elon Musk No ta mas importante ku Jude, ku Kenneth of ku Raul of algun di nos. I hende ta bisa, Elon Musk ta e homber mas riku di mundo aki, esun ku tin mas plaka. Mi ruman, e tin plaka, pero e no tin e titulo ku nan a risibí kaba. Nan ta yu di Dios. Mi ruman, yu di Dios, laga un tempu. Mi ruman i mi amigo, laga un tempu, plaka. Plaka no ta nada. Plaka, plaka no ta nada. Si abo of ami ta muri awe, laga mi si algun hende ta pone bo den e kaha di morto ei un holoshi di 25,000 dólar bai kuné. No. No, y si ta poni mañana nan ta saké. Hey, mi lo bai laga bai ku bo plaka. No, no ta sirbi. Mi ruman y mi amigo, plaka ta sirbi kina. Pero e vida aki ta asina kortiko. E vida aki ta asina kortiko. Pero eternidad ta asina grandi, mi ruman. Kuida e salbashon ku bo tin. Kuida. Kuidele. Aprecié, apreciá bo salbacion, mi ruman. Cuidele, bo ta yu di Dios. Ami ta yu di Dios. Bo ta cristian? Sí, ami ta cristian. Bo ta bai iglesia? Sí. Ay, no, djadomingo mainta mester bai iglesia. Mi ta keda drumi den mi cama. Mi ruman, bo ta yu di Dios. I esun ku ta komprondé esaki ta alabá Dios, ta kanta pa Dios, ta bisa Dios danki, Mi no tabatin komo mi por paga mi debe, pero bo a duna mi salbashon i pordon i bida eterno awo, mi ta yu di Dios. Amén. Mi ruman i mi amigo, Hesus ta Dios. Tende bon, Hesus ta Dios. Esun ku a bin pa duna bo salbashon ta Dios mes. Pero un kos mi kier bisa bo i mi lo bai finalisá, pero Hesus ta e mesun Tata. I akinan tin hende ku nan no ta komprondé esaki. I esaki ta e e parti ku hopi hende mester komprondé, pasobra nan ta bisa, No, Hesus ta e Yu. Sí, Hesus ta e Yu, pero el a yam'é, el a wòrdu yam'é Yu dor ku el a nase di un hende muhé, pero e ta e mesun Dios. Amén. El a wòrdu yamá Yu Dor cu el a nace di un muher virgen, pero e ta e mesun Dios. Mi ruman, e Yu ta e mesun Dios. Amen. E Yu ta e mesun Tata. Y si no ta e mesun Tata, anto nos tin un problema. Nos ta kere den dos Diosnan. Si Jesús ta Dios y Tata ta Dios, anto nos tin un problema, nos ta kere den dos Diosnan y Beibel ta bisa cu tin un Dios so. Y si tin un Dios so, e Tata y e Yu mester ta e mesun Dios. Amén. Boso por bisa amén. Ey, mi ruman, mi lo kier lesa un par di pasashi. Pa nos por komprondé e tópiko aki, ku Hesus ta e mesun Dios. Amén. Den e pasashi ku nos a lesa den kuminsamentu, Kolosensenan 2, 9 ta bisa, Den Hesus ta. Pasobra den dje henter e plenitut di e Deidat ta biba korporalmente. Esei kier men e pasashi aki ta bisa, Jesus ta e mesun Dios, pasobra den dje henter e plenitut di e Deidat ta den dje korporalmente. Amen. Mi ruman, e buki di Juan dieskuater vers shete te ku nuebe. Juan dieskuater, vers shete te ku nuebe, e ta bisa asina, Un homber ku tabata disipel di Hesus, tende bon, un homber ku tabata disipel disipel di Hesus, el a kana ku Hesus, keda ku mi please, keda ku mi. Su nomber tabata Felipe. Unda Felipe ta? E ta akinan? Amen. Felipe, keda ku mi, please. Un ku tabata, un ku tabatin mesun nomber, nomber ku bo, e no a komprondé ken Hesus tabata. I el a kana ku Hesus tres aña kaba. I Felipe i e otro disipelnan, el a wak ku Hesus a hasi hopi milager. Anto el a keda un tiki spantá i el a bisa, Ken Hesus ta? Pasobra el a hasi milager ku Dios so por hasi. Amén. Pero mi ta wak un homber. Tende bo, mi ruman atrobe, Felipe a drumi un banda di Hesus. Felipe a komi kuminda un banda di Hesus. Felipe a wak ku Hesus, el a pega soño tambe. El a wak ku Hesus, a yora tambe. Pero el a wak Hesus ku a hasi milagre, el a bisa un morto lanta i di viaha e morto. E morto a lant'é caba y Felipe mi no ta comprende ken e homber aki ta. El a wak cu hende cu tabata mancarron y tabatin problema, nan a bira liber caba. El a wak cu hende cu tabata poseí dor di un demonio y el a wak cu e hende a bira liber caba. Anto Felipe a bisa, Mi no ta comprende ken Jesús ta. Y Felipe a puntra Jesús, tende bon, vers shete, vers, ban atras please. Si boso tabata conoce mi, boso lo a conoce ken? Mi Tata tambe. Y for di awor padilanti boso conoce, conoce e y a mir'é. Amén. Amén. Y a mir'é. Pero nan tabata conoce Jesús y nan tabata mir'é Jesús. Dikon Jesús a bisa esaki? Anto e Felipe a keda un tiki brujá. El a keda así y el a bisa, Señor, Jesús, mi kier puntra bo un kos. Mustra nos e Tata y esey, kiko? Ta basta pa nos. Kiko Hesus a bisa? Hesus a bis'é, Asina tantu tempu mi tabata serka boso i ainda bo no konosé mi, Felipe? Esun ku a mira mi, a mira e Tata. Kon bo ta bisa, Mustra nos e Tata? Boso ta komprondé e pasashi aki? Boso ta komprondé? Felipe a bisa Hesus, Bo ta hasi kosnan ku Dios so por hasié. Bo ta hasi kosnan ku Dios so por hasié. I Felipe a bisa, Mi kier pa bo mustra mi e Tata, please. Felipe tabata guardando pa Hesus bisa, No, e no ta akinan. E ta ayanan, e ta ayanan, e ta den shelu. No, Hesus no a bisa esei, Hesus a bisa, Felipe! Atrobe, vers nuebe. Hesus. a bis'é asina, Tantu tempu mi tabata serka boso, Felipe, i ainda bo no konosé mi, Felipe? Amén. Felipe, amén. Ainda bo no a konosé mi, Felipe? Esun ku a mira mi, esun ku a mira mi, a mira ken? E Tata. Wow! Kon bo ta bisa, Mustra nos e Tata? Mi ruman, Hesus ta Dios, Hesus ta e mesun Tata. E problema ta ku hopi hende no por komprondé esaki, pero Hesus ta e mesun Tata. Amén. Den Juan dies 30, Palabra di Dios ta bisa asina. Ban lesa huntu ku mi. Ami i e Tata ta un, no dos. No dos. Esei kier men, mi ruman, Hesus ta Dios. Hesus ta e mesun Dios i nos mester pone nos fe den Hesus. Aleluya, aleluya, aleluya. Nos mester pone nos wowo den Hesus. Aleluya. E ta e Tata, e ta e Yu, e ta e Spiritu Santu di Dios. Mi ruman, nos no tin tres Diosnan, no. E promé mandamentu di Beibel ta bisa, Un Dios so boso tin. Un Dios so boso tin. I mi ruman, e Dios aki tin henter e poder. Poni bo wowo den dje i konfia den dje. Si e ta salbao, e por hasi kuaku ta otro kos. Mi lo bai finalisá, mi ruman, no, e tempu a bai asina lihé. Pero un kos, Bo sa dikon e fariseonan di e tempu ei nan a rabia ku Hesus? Pasobra Hesus tabata un homber. Pero nan a bisa, Dikon si abo ta un homber, dikon bo ta hasi Dios? I Hesus a bisa, Bon, dikon bo ta hasi kosnan ku Dios so por hasi? Esei kier men Hesus ku esei a laga nan komprondé, Ami ta Dios. Mi ruman i mi amigo, Hesus ta Dios. Hesus ta e mesun Tata i E kier duna bo salbashon i pordon. Yahweh mainta mi kier bisa bo dos kos pa nos por komprondé hopi bon, hopi bon. Un di nan ta, Nos mester komprondé ku Hesus ta Dios, i nos mester komprondé ku Hesus ta e mesun Tata. Pero di dos, nos mester komprondé ku e salbashon aki no ta un kos chikitu. Bo a bira yu di Dios, Jude, Kenneth, Raul i kada un di nan ku ta akinan, boso a bira yu di Dios! Kuida esaki. Kuida esaki, mi ruman. Si un hende no ta comprende esaki nan tin problema dilanti di Dios. Mi kier invita boso pa lanta para y mi kier invita boso pa hisa bo man y bisa Dios danki. Hisa bo man, hisa bo sten y bisa Dios danki. Bisa Dios danki, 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 bisa Dios danki, bisa Dios danki, mi ruman. Ey, si boso a comprende e topico aki, boso tin gratitud cu Dios. Boso ta bisa Dios danki. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Bisa esei na Dios, bin riba. Señor, bin riba mi. Dios. Mi ruman, duneli alabansa, duneli alabansa. Aleluya. Abri bo corazón y bisa Dios, bin Señor, riba meimei di nos, di mi vida. Mi ruman, hasi Dios bo Señor. Mi amigo, hasi Dios bo Señor. Amén. Danki Dios. Danki Señor. Amén, amén, amén. Gloria a Dios. Aleluya. Sí, Señor. Gloria. Hey, gloria, aleluya. Esei ta grandi. Sí, Señor. Oh, ki Dios. Aleluya. Mi ruman, bo ta kere esei. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya. Ripití. Amén. Nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo. Señor. Dios, Dios, ta meimei di nos. Nos tin. Aleluya. Sí, Señor. Señor, ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Amén. Oh, ki Dios tan tremendo Gloria a Dios. nos tin. Aleluya.